Evet Bekir bira, hoş geldin. Hoş buldun, sağ ol. Mahmut Bey şöyle başladı he. Hoş buldun, iyi akşamlar. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Zaza TV'ye, iyisiniz inşallah. Orada çalışan herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Sana da çok çok halkımızın ihtiyacı var. Bu şu anda anlattığım hikaye önce bir sana söyleyeyim. Bilmedim sen başladın. Bu bugün başka yerde anlattığım bir hikaye vardı. İsterse onu anlatayım, isterse başka hikaye anlatayım. Sen nasıl istiyorsan, seninki hepsi de güzel geçti. Çünkü madem ki bu iyiydi, ben burada şey ettim, orada değil. Bunu da burada anlatayım yine, bunu artık rafa Tamam. Buyurun, dinliyoruz seni. Bekir Şimşek, Zaza Kormişkan Okulu, Zazaki 97. ders veriyor. Kendisi şair, yazar, değerli bir kardeşimiz, halkına çok önem veren isimlerin içinde diyebilirim ki en ön sıradan gelir. Bira buyurun, seni dinleyelim. İyi akşamlar diliyorum. Burada bir hikayemiz yine Mezopotamya, Orta Doğu, Anadolu'da Zazaların yaşadığın o bölgede, o coğrafyanın üzerinde anlatıyorum. Buyurun. Bir çobanın hikayesi, bir çoban üzerinde anlatıyorum. Vanî zamanê verê de cayê bi cayê çinê bi. Önce bunu anlatayım. Ma eno bi ziwanê xwu, eno ziwano weş, eno zemano weş, eno ziwano Zazakî. Ay însano ke hame ewta, Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de yerleşik halqo verên o. Ay merdimo ke eno ziwanê ma bizanbo, tira fehm biko, zaf yew şîrîn yew ziwan o. Bi ay ziwanî ez vana, vanî cayê bi cayê çinê bi, zemanê verê de yew şiwane bi. Ey vano eno şiwane karê jê çinê vano, îşê jê çipa û tehebî mêşnê jê bî. Şînê mêşnanê xwu rey, hameynê keye, başka yewna gurê jê çinê bi. Ey eno merdim zî hîrê hebî zî keynê jê benî. Keynê jê hinêk yewnana rindêrî, hinêk yewnana rindêrî. Heway melekan rindî. Ey eno rocê keynê jê zî tu îşê jîn çin o. Ay mêşnanê xwu qesnenî, peşnê jîn şena kenî, şane kenî, rêsenî, kenî goran, kenî kilawan, kenî cilan, tevn dikenî. Ay xwu rê rake, xwu rê rakenî, ay xwu rê ra nêke zî pîyase de roşenî, mesrefê xwu kenî. Ey şo zeman bê zeman rocêke şiwane betlêno, bizanê xwu beno, ma vanî şono koy. Heway koy qoq beno wêray ser. Beno wêray ser, heywananê xwu çirêneno, betlêno, dişmîş beno, hewna şono. Ey hewna şono, ey gwesar o, gwesarî verg zî zaf î, û vergî ên dekenî manê mêşnanê jê heme hewt heban kişenî. Ey heme hewt heban wexto kişenî, eno dişmîş beno, vano ya Rebî, ya Homawo pîl, eno çi gure bi ame min serî ser. Vano hewt hebî mêşnê mi bî, hewt zî vergan kîştî, ayk mordar kerdî, ayk merdî, ayk werdî. Ez go şêra gedanê xwu ra vaca se. Rizqî ma eno bi, eno zî birya, ya Rebî. Ey ana duşmîş beno, gêreno dîk yew veng hame ziring, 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 ziring. Çî piro keno, hewnêno kî zingilî piro kenî, eger tay devê, istorî, herî, nihay devê pêdima kewtî qantirek yenî. Eger bazirgan o, yew bazirgano xişn o. Yanî verê tîcaret bazirgana rey bînê. Ey eno şono guêre ay vernî de zî yew merdim yeno, ay zî tira vanî serokê bazirgana. Ey şiwanî ra vano şiwane, vano se bîyo to, to se kerdo, qey ti bermenî, ti dertlî? Eno vano, vano hêç mevaj vano. Vano hewt hebî mêşnê mi bî. Ez rakewta vano heme hewt zî vergan daw piro. Vergan dawo piro e. Eyla ti vano se, vano ez se ka, vano qismetê mi ay bi zî, Homay corînî ay zî mi ra girot. Vano to ra girot, vano e. Ey vano o ziman, vano bo mi ra bo. Vano mêşnê to madem ki hewt hebî. Vano ay mêşnê eka çand kenî? Vano ay mêşnê ez vana qey eka heba zî 1000 kağıt kena. Ey vano birayê mi hon to rê 7000î dana to, ber hewt hebî mêşnan bigî, ti û gedanê xo gulan pey weye bê, wa enî perê mi zî tef û dawa tehfîlat û sedeqe biwa. Ey vano wallah ti guro ana bikî, to zî gune û ti nanêkê. Vano ney ney, ez bazirgan a. Hema ez ko zikatê jîn bihesibna bida to. Ey vano tamam. Paran dano bide û hema şono, ma vajî şono, eyro ma vanê îlçe, şono suk, yanî sukok yo qeza de mêşnan gêno, şandîyeno keye. Hêç gedanê xo ra nêvano kî vergî dekewtî ma, mêşnê kîştî. Nêvano, wa vano nêzanî. Çimkî vano ez vaja ko vaj to perê kure ra erdî. Ez vaja mi perê kure ra erdî ya, vana mêrdikî mi ra vato, wa teseduq û tafîl bela bû, wa mi ser şêro. Vano nişnana vaja. Gedê mi biendê xo gênî bacênî. Ey gilana şo zeman, bê zeman, zeman şono, rojê gilana şiwane heywanê xo gêno beno qoq ser. Beno qoq ser, dî ki daişta hetê polê Çala Sûrî ra tay bazirgan vecîya. Eger yew mêrdim vernîya jê di yeno, eger çimê jê korî û yew sindoq polê jê ser o ya û yeno, binî erqî ra bîyo. Eno şiwane senîk şono vernî ê sasneno. Ay mêrdimêk perê day bide, va xwu rê şo mêşnan bigî, hema ay çax cilê jê newê bî, durumê jê baş, feqet pirê gûnî û çimê jê vecîyayê, ay çimo yew ra hemak veyneno. Eno vano, vano hela bê roj tay aw bo, luqmê non bo, eno çi gurewto serî ser amo? Vano eno gore, vano e, vano bazirgan a, vano na hame vernîya ma, dizdî. Vano dizdî hamey vernîya ma, vano çik mal bi mi ra girot, vano ena sindoq mi gêr ke, vano î nêdî, şêwî ra manê leman mend û vano çimê mi zî vetî, vano înşî, vano şev ena sindoqa girote. Yalaniz vano qay Allay rî, vano ena sindoqa wa mi hetê to di bû. Vano bigî ber, ez û tî û Allah. Ez key kamena sindoqan bidi mi. Ey eno dişmîş beno, vano la enî mi rî verê hewlî kere, vano bidi mi ez bena. Ey sindoq gêno beno wêra qoq ser quş keneno dekeno ma û yeno ke. Şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman. Her hefte zî şono quç akeno, manê ay altunan hewnêno. Sindoq zî pirê altunî. Ey rojê rew vecîno, vano ez eyro gilan şêra sindoqa xwu ra bewnîya. Ey wexto rew heywanan teber keno şono, keyna jê ya pîl vana çî rê ro pî ma rew şi. Ya zî vengê xwu nêkena ey dima şona. Ey heywan zî rayîr şono, vengê niganê heywanan a veng nêşono şiwanî. Keynek ê dima şona, dîk pî jê şi, quç mand kend yew sindoq vet, ay kîsê altunan tira vetî, humaritî, humaritî gilan dekerdî ma. Verê cizdan çinê bi, perê pêro altun bî, dekerdê kîsan, kîsana wirdêkî bî. Heta ma deresay zî kîsê bî. Dekenî manê quç û xwu ra pê hewnîno keyna jê awêre da. Vano keynam ti rewna hame, vano bawo cêko to sindoq veta teber, vano ez to ra hewnîno. Vano bawo eno çi çinî tu mi ra nêvan. Vano keynam şo wirdî wanê xwu zî bigî be. Madem to eno gure dîyo, ez şima heme hîrinan vano. Van tamam. Ya leza lez şuna veyda wirdî biranê wanê xwu dana, yenî hîrê hebî keynê jê. Heme hîrê zî pîl bî, hamey zewac bankley. Ey anî keynê genî eno vano bonê keynam, vano ena sindoqê altuna ê ma nîyo. Eno ê yew mêrdimê korî yo. Çimê jê vecîyaybî, manê gunî bi, dizdan dabi piro, rema hame eno ewta rona û da piro şi. Ez bimra zî eno malê şima nî, malê jê yo. Keyk hame biderdê. Ey vayn tamam ba. Gilana altûnayê xwu dekenî manê quç, serê jê gênî enî danî piro yenî keye. Ey şo zeman, bê zeman, şo zeman, rojî dekewtî, aşmî dekewtî, serrî dekewtî, mêrik name. Ey rojê şono enî sindoq ra bewnî, hewnîno sindoq wêre nîya. Eger sindoq pirê altunî, o kî yewî berd. Eno vano hey wax vano, vano mi seke xo. Veynda keynanê xo dano, vano keyna ena altunî ewta bî, mino şima vêşîr yewî nêdî. Enî altun, ena sindoqa mêrdimî se bî? Keynekî vanî bawo vanî, vanî to heta eyro çîyo heram nêda ma. To terbîyê ma de qusûr nêdekya. Ma senî nê altunan berî? Hiştê to kuno? Eno vano hiştê mi nêkuno. Vano ma nêberdî. Yewne berd. Ey eno dişmîş beno, heywananê xo çirêneno, şo zeman, bê zeman, şo zeman, bê zeman. Dîk yew mêrdim hame. Eynî ay ke ay kor o. Çimê xo girotî sîya kerdî, yew çî tira besto, xo kerdo heway koran, yeno. Eno tira hewnîno vano o yo. Selamu aleykum, aleykum selam. Vano a sindoqa xo metê to ewta ronaya, sindoqa mi bide. Eno heyra vano, wellahî vano, vano rî min o sîya erdê Homay. Vano ez vano emdarê mi çin o, vano a sindoq mi ra tirawit. Yaw sindoq senî to ra tirawit? Wellahî vano mi ra tirawit. Vano tirawitiş nêbeno. Ez to gere kena. Ma şonî hetê qadî. Ey ay eka eyro mesela savcî, hakîm, bilmem avukat esto. Verê yew suk yew qadî bi. Ay qadî qerarê ci çi bi se ay wa bî. Ey ano vano la mi şikayet mek, vano harsla. Kor vera xo dano, ma eyro vanê ilçe, ma ay çax vatê suk, şono suk, şiwanî şikayet keno. Şiwanî ra gere keno şiwanî. Xeyr o vano heyra mi sindoqa xo tê yew şiwanî ronaya, o vano eyro hetê mi nîya. Ey na zeftîya erşawenî şiwanî gênî anî. Qadî şiwanî ra vano, vano bon mêrdim vano se? Vano sindoqan pirê altunî bî. Ez mi paşta xo ê best. Vano qay Allahê mi sindoqa xo dest mi da hetê jê, o vano sindoqa meka çina nêze se kena. Şiwanî ra vano ana waya, vano ana waya. Sindoq ana wa bî, evet. Pirê altunî bî, evet. Ey vano bo mi ra bo. Sindoqa mêrdimî be. Ti sindoqa mêrdimî nêerî, ez to dekena ewta hefs, hetanê yew aşm ti ewta benî. Heta yew aşm ra pey eger ti nêerî zî heta 7 serrî ceza dana to. Eno vano heyra wellahî vano, vano ez emdar nîya. Vano ti emdar nî, pere nêkeno. Gerek a sindoq bêro. Ey çarneno, şiwane vano ê mi nî. Veynda zeftîyan dano, şiwanî dekeno hefs. Şiwanî dekeno hefs. Şo zeman, bê zeman, keynê jî vanî ma şêrî pî xo niha di veynî. Hefs di veynî vanî, yo çand roj wêra wo. Ey wirdî keynê pîlî ray kuenî, keyna wirdêk ra ez vanî hadê ma şêrî, keyna wirdêk vana ez nîna. Şima şonî şêrî, vana ez nîna. Enî wirdî şonî neyse, etê pî xo veynenî, ti se kenî bawo, bermenî bawo ti ewtayî. Ma zî wêra perîşan bî, ma şonî heywanan rey, zemanê ma çin û şewa, ma keynekî şonî heywanan rey, ma perîşan î. Ey epey qalî kenî, keynekî rayîr seran yenî ke. Keynekî wexto ke rayîrî seran yenî ke, ay kor perseno, kêjîn kura û şono kêjîn. Vano bonî mi ra bonî. Şima ewta de hîrê hebî keynek estî. Ê mi zî cenîya mi çin a. Şima yew mi bigî se, ez pî şima hefs ra vecena. Enî vanê heyra emrê to 80, 85 o. Ma keynekê banklaya ma. Ma senî wa to bigî? Van wazena mi bigê, wazena mi megê. Eger şima mi bigî se ez pî şima vera dana. Eger şima mi nêgî, o heta emrê ci ez tede wo. Ên dişmîş benî, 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 a keyneka pîl vana, hadê ma şirê, ez pî xwu ra vana kî. Eger wexto ke vajo, ez xwu rê ê gêna, wa pî ma vera di wa bêro keye. Ey eno nimajî benî kilan ra vanî ma hadê şêrî, keyneka wirdêk ra vanî hadê ma şêrî, keyneka wirdêk vana ez nîna. Çarnenî nêçarnenî keyneka wirdêk vana ez nîna. În wirdî danî piro şonî gilana cao ke zendîyan. Şonî zendîyan veynda pî xwu danî, pî jî yeno pê di qalî kenî, keynek vana bawo, vana ha. Vana ay pîs hame û kê ma, ma ra vato ma yew şima ra yew mi biguse, ez pî şima vera dana. Feqet ma semedê to eger ti vanê ez ê gêna wa to vera do. Eno vano kî keyna mi vano, vano ez heta weş ba ez to nêdana jê. Ez 100 serr zî ewta di mana, ez gilan qebûl nêkena. Ez senî to dana ay korê pîsî ya? Hem zî 90 serr emrê jî yo. Çarnena vano ney, ey keynek yenî ke. Yenî ke, ey çand roj ra pey serê aşm beno, qadî zeftî erşaweno hefs ra, şiwanî gêno yeno. Ey a rojî zanî, a roj kor zî yeno. Keynê zî şonî. Şonî huzurê qadî, ma vacî mehkema, ay çax îfadê xwu danî. Çî vano ki qadî şiwanî ra perseno. Vano qey to sindoqa jê nêerd? Eno vano ki, vano sindoq mi nêerda, ez bera Allah zano vano. Tamam da Allah zano, enî mêrdim hetê to erd nêerd sindoqa do. Vano erd. Ey vano qadî beg, vano tayna çî esto ez vaca. Ey vano to va. Ney nê, vano esto ez vaca. Vano çîyo ti newe ra vacî esto? Vano esto. Vano qadî beg, vano ez newe pewt hebî mêşnê mi bî. Mi berdî qoq ser yaban. O vano ez wêra di rakewta, vano vergî dekewtî ma. Vano mêşnê mi pêro kîştî. Vano ez dişmîş bîya, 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 tay ca bermaya gêre. Vano ez hewnîya zingi zinga bazirgane wêra yena. Eger yew mêrdim vernîya jî. Vano ay mêrdimî mi ra va kî ti qey ana bermenî, ti dertlî. Va mi va kî hewt hey mêşnê mi bî, heme hewt zî vergî da piro werdî. Va mi ra va madem kî ti an dişmîş benî, mêşnê to çand hebî çand kenî? Va mi va hewt hebî bî, yanî 7000 kerdî. Vano vet 7000 da mi, va ber ay mêşna xwu rê newe ra bigî, ay çîyo ke mend zî xwu rê keyê xwu de mesref bike. Va perê dayê mi, va mi berdî mêşnê girotî, mêşnê erdî ke, va mi kedanê xwu ra ez nêva. Va ey eno kor bi. Va rojo bînê zî hewneyekî dayşta yeno, manê gûnî dû çimê jê vetî. O van va mi rê hewl kerda. Mi tay aw da bide, mi non da bide, hetê mi di ronîşt. Mi ra va qay Allah ena sindoqa metê to bû. Ez yena. Bandê yena. Vano mi zî qay Allah girot wêra di rona serê ja paday. O vano bandê ez şîya ki yewî berda. Ey vano to vêşêr yewna cayê ay altunan zananê nêzananê? Vano heme hîrê keynanê mi zananê. Ey vano belkî keynanê to berda. Vano qadî beg, vano esla vano keynê mi nêkenî. Vano mi keynê xwu çîyo heram nêda bide, mi bi terbeyên qayte kerdî, ez bi weş bide ewlîya. Ey vano korî ra ti vano se, vano koro ti vanî se? Kor vano ti gere heqê mi tira bigî. Altunê mi berdî. Ez vana se çî, gere ti ceza biderdî. Ey în ana qalî kenî dî ki ber da piro yew xort hame zerre. Eger qama jê yew 90 santîn, yew 80 santîn a, yew xorto weş. 20 serre û da bero hame zerre eger sindoq serê jî ser ya. Sindoq polê jî ser ya. Dîk ay ciwanî girot sindoq masa ser ne, va qadî beg, sindoq hanîka ewta, va şiwanî verad wa şêro. Ey qadî vano temam da, vano to sindoq erd, vano eno çi yo ecêba? To sindoq kure re e, to sindoq seke, enî gurê kure ra hamey? Eno vano, merdimo ciwan vano, vano qadî beg, vano ha. Vano eno merdimo kor esto, kor, he. Vano eno merdimo kor datê min o. Vano oyo pî mi pê manenî. Vano diletî. Vano ti enî veynî ti vanê ay o, ti ay veynî vano eno yo. Dîn pê ra nêsasnenî. Vano kor zî nîyo. Vano çî dekero çimanê xo ana, qoway koran kero çî ser o besto, feqet vano kor nîyo. Vano pî mi nîyo. Vano eno datê min o. Oyo pî mi pê manenî vano. Nêbeyew vano. Semedo ki nêbeyew vano, bo emrê jê şîyo 85 neway, tu kesî keyna xo nêdayî jê. Zaf nêbeyew vano. Vano ay ki sindoq teslîmê şiwanî zî ke vano, ay pî mi bi. Diletê enî bi, eno biray, eno datê min o. Vano doğru yo, vano pî mi kor o. Enî xo kerdo heway jê. Vano giroto rojo pî mi nêweş kewt. Pî mi zerê odî de veynda ma da, wesêta xo ke. Wexto wesêta xo ke, vano datê ma de şi pey berî de vindete bi, goşdaritê ma. Vano veng şi bide. Vano senîk veng şi bide? Vano rayir ê mi ra va kî lajê me siba bimra, yew sindoqa ma ya altuna hetê filan dew de filan şiwanî heta. Vano wexto tira va, vano o hema ke terk ke, vera xo da a dew, şay şiwanî dim gêra. Vano şiwane senîk şono sindoq ser, vano eno veyneno, vano senîk wexto serê ja padeno, va eno datê mi sindoq gêno yeno keye. Va ano keye, van berê banê ma û jê têhet o. Manê baxçî de van wexto keneno sindoq dekeno zere, va yew xizmetçî ma veyneno. Va xizmetçî hame mi ra va, va ez şiya mi kend, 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 eynî sindoqa ke pî mi vata, aya sindoqa pirê altûnî. Ey va ez mesela persaya, hewadîsê mesela hamey goşê mi. Va mi sindoq dekerd xo vîye, ez datî persaya, va şî mehkima. Va ez vazdaya, va ez hame bum mehkima resaya. Va enî guran datê min o. Diletê pî min o. Va pî mi kor bi, vano kor nîyo. Va pê manenî. Va eka pî mi weş bînê, mi berdê têhet, va hîn pê manenî. To nêsasnenî. Va bo andik nêbeyo. Şîyo şiwanî ra vato kî, keynanê jî ra vato yew mi bigêne. Hem paran gêno û hem keynekan gêno. Ez va, lacek vano kî, ay ciwan, hakim bey, vano ez wazena kî heta emrê jê esto ê dek hefs. Savcî şey niha vano, qadî vano kî koro vano ana wa vengê xo nêkeno. Demek ki ay wa vengê xo nêkeno. Di ray vano ay, vano bo mi ra bo. Vano to ray xayînê kerda. To qal tirawita ti amey. Ê dîna vano to dizdê kerda. Ê hîrina vano to îftire visto mêrdimî. Vano ê çehena to mal tirawito. Vano semedê ay way ceza to giran a vano. Ez to heta emrê to esto dekena zendîyan. Veynda nihan danî. Veynda zeftîyan danî, ê gênî tewşenî beyn dekenî hefs, ma vajî zendîyan. Qadî nihay ra vano ki, şiwanî ra vano, vano heyra, vano ti şînî şêrî. Ma tu dekerdî hefs. Sucê mi nîyo. Qanûn esto, anayasa ma esta. Mi semedê ewe dekerî hefs. Vano heqê xo ma rê helal. Vano ti şînî şêrî. Ey gênci nihay ra vano, qadî ra vano zaf zaf baş bi, manê başê bi, vano ez xatir to ra wazena, gurê mi qedîya şola. Veynda ay şiwanî dano, vano şiwane bê ewta. Vano bo mi ra bonî, hewla to ma ser kewt, to altûnê ma berdî limitî, to semedê vindet. A eno 50 heb altûn zî to rî bû. Ti feqîr î, şiwane yî. Ber xo rê erzaq bigî, gedanê xo rê çî bigî, ti se kenî bik. Wa to rê helal bo. Ey wêra xatirî onana wazenî, şiwane yeno kê, ay gêncî rayîrî ser nano, şono dewa xo. Ey wexto ke yeno keye, şiwane keynanê xo ra vano ki keynê mi, vano ha. Vano bo mi ra bo. Vano şima keynê, vano qeder bibo, vano rojê şima gere bizewî. Semedê ay way, ay ciwan bo havila zî zaf ma rê bî. Wêre ra ame ewta, altûnî day ma, ma hesra vîyarnay. Vano eger şima vanî se, yew ay ciwanî bigênê. Yalniz keyna xo na wirdêk vano keyna ma. Vano enî wirdî way to di ray hamey hetê mi hefs. Vano qey ti nameya? Ena vana kî bawo vana, evet, raşta vanî. În hamey ez nameya. Feqet ez çîrî nameya? Vano qesba mi, zerra mi tenik a. Ez bamenî ay hal de mi ti bidînî, vano ez zî bermaynî, ti zî bermaynî. Vano ez bamenî ewta de ez ne rakewtê hewnê mi namenî, ez ka her ro biberma. Semedê ay way vano ez nameya. Yalniz vano eger ti vacî se, to yew vatiş ma ra va. Eger ti vacî se, ay xortî, ay ciwan ez gêna. Ti gêna e, bo keyna xo tu zana. Ney bawo, vano wexto ti zî biwaz ez gêna. Ê tamam. Şiwane veynda xortî dano. Vano bê. Xort yeno vano bo mi ra bo. Hîrê hebî keynê mi estî vano. Vano ez mecbur en keynê mi bizewicî. To zaf başê ma rê kerda. Semedê ay way ez qayîl a ti bî zamay ma. Ez yew keyna xo bida to. Ey vano wexto şima wazenî se tamam. Şima nêwazî ney. Vano ma wazenî. Ey wêra nîşanê keynek ronanî, veyve ronanî. Hewt roj danî dawul û zirna ro, veyve ronanî. În zewcênî, miradê xo şa benî şonî. Gelê embazan, ez ewta vana kî mana istanika mi ana waya. Gerekê xirabê yewî nêkî. Gerekê raşt duşmîş bî, kê raşt veynî, kê doğrî şêrî, kê doğrî veynî. Gerekê hîle yewî nêkî. Wexto to hîle ke, to yanlişî ke, ay hîle, ay yanlişî pêro yeno to serî ser. Emrê mêrdimî tay o. Emir tayek o. Ti ra hewnîn emrê to qedîya. Ez vana kî wexto kê rayir de şonî, kê vindetî xo ra pey hewnay se, kê poşman nêbî se, ay bes o. Wexto hîle to ke, ti xo ra pey hewnay poşman bî, emrê to zî qedîya. Ti nî se kenî? Semedê ay way, daîma ma birayê xo di xayînê nêkenî. Ewta ma yenî peynîya estanika xo, ez vana gelê Zazaya. Bownî mi ra bownî. Ma Zazay. Ziwanê ma Zazakî yo. Tarîxê ma onurê ma o. Tarîxê ma şerefê ma o. Wexto ziwanê kê çinê bi kê çinî. Ma gerek yew ra misade nêwazî. Ma halqî ma estî. Wexto ke ma Zazakî qalî bikî, Zaza ma dewam benî. Nesîlê ma dewam beno. Ey wexto ma Zazakî qalî dê kî ma qedênî. Semedê ay way ma ziwanê xwu rî, ma însanê xwu rî, herra xwu rî, heme çî xwu rî wayirê bikî. Ez vana weş bê, manê weşêd bê, tim Zazayanî, Zaza TV rî hemîne serkewtiş wazena. Bira, çok teşekkür ederiz. Ma Zazaya, halkê me Zazaya. Ayrıca bunu da burada belirtmek lazım. Koçgiri'den bizim aşiretimizin adı Zerikan aşiretidir. Etimolojik olarak bu Zaza isminden geliyor. Zaza kökenli bir halkız. Çok büyük bedeller ödemiş. Evet. Burada göçlere tabi tutulmuş bir halk olarak Zazaca'ya sahip Koçgirilerin daha çok sahip çıkmasını diliyorum. Buradan herkese selamlar olsun. Evet, Koçgiri bölgesine en çok halkı Zerikan aşiretinden, yani bizim aşiretten çok büyük köyler, çok geniş bir kitle var. Bu kitlelere ve diğer Zaza kökenli aşiretlere hepsine çağrı yapıyorum. Zaza kökenine, Zaza diline, Zaza halkına sahip çıkınız. Zaza dili, kültürü, halkı yok olmasın. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Wela ma derdê ke ew asme de biresne. Çewre tok mede ew tim û tim pêra be. Bes o êdî, qet seya sewi de mevinde. Goş pa mekuye, dinya sinesnena Zaza. Wadê ma esto, hem însan gerek mird bo. Wadê ma esto, însanîye pêra azad bo. Wadê ma esto, gerek çew çew mekişîyo. Zaza bêro koletîye ra însan bixeleşîyo. Meberbe, înî roja şaye verena Zaza. Meke zerrîya ho teng, îna pawenî Zaza. Meterse. Tew herdî to ra veren nîyo Zaza. Goş pa mekuye, dinya sinesnena Zaza. Wadê ma esto, veysa însan gereke çine bo. Wadê ma esto, teysa însan gereke çine bo. Wadê ma esto, neqîye dinya.